Nami tsidjusiwa nimdjuzeni ho utukufu wahanyu ka emhuu wahe daula, Mheshimiwa Azali Assoumani, nge harumwa karibu pvanu. Tsinikiwa amri nimdjuzeni ke mtsengelee, eli wandru wadje wafanye, erikuhamba kimanga cérémonie, eli wandru wasahilishe. E raisi wahe daula, Mheshimiwa Azali Assoumani, nge karibu pvanu, tsiamrishiwa nimwambieni maisilamu wontsi mdjihundra harumwa eshiwandza shinu. Eli ritsengelee na ushiliya ze amri zahe le jeshi, enamna ikao ndo wadjoka uronesa, eli ridje rifanye cérémonie na umtsahishiya maghfira emze wahatru, mdzima mengoni mwa emabwana ze ntsi inu, mdzima mengoni mwa wandza ihumbi ye ntsi inu, mdzima mengoni mwa wakana wasiya utukufu harumwa entsi inu, na mze wahatru Said Hassan ibn Said Hashim, Alu Jamalul Layl, Abubakar ibn Salim. Watukufu, msiba hama nda unu, wo uka ibra, wo uka besheleya harumwa emiyo yahe maisilamu wontsi, ikaya hadhar, ika mifano harumwa sirabaki. Ridjuwe uka sontsi piya, endziya nde inu baba Hashimu yayidunga. Amma ibakisha harumwa wo mdro wahatru yeba Mngu rohodje. Zo nde zabakisha mwanadamu yadjitanabahishe, yadjifikiriye, emdru yalawe heli yadjiyavumiziwa. Mana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia uka, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Mwanadamu nakena mna itsoka uyo azaliyo. Sheka hasarwa duniani, ze ndrongoo za dunia piya zimtowa. Wandzido wanaye, ze mali yakanazo, ofomi yakanayo, haina mndru piya yaliyo bali ndrongoo za ubasi. Sadaqatun jariya. Ndjema wazirantsi wa ujuzi endeleyao. علم ينتفع به. Msomo wasomesha ilmu. Wasomesha wanadamu ifaidishao. ولد صالح يدعو له. Ono hususwa harumwa mdji wa Fumbuni Ngome. Ngaronao hele majeshi ya isa ya préparé wao, ha ulinda e raisi wa daula, Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani. Na ujuza. Zaonika amri kume wasuli 15. Ya mze wahatru Shuku. Wa daula ngudjo wasuli. Haini mtsona udhu na tawaze kwezi. Haini mtsona udhu na tawaze. Mana eswala ya maiti inu, inu fardhu kifaya, sha nde utso yapvo, iyo ye mpwa ye utso pvanu. Sha haini mbulo pvanu, eswala djama, eswala ya mfu kida mpwa nge wotsi kodjo haki. Hausaishiya mze wahatru maghfira, Mnyezi Mungu yadje yamlaze pvwadjema, yamdungiye ndrongoo ndjema kaburini, yamhifadhwi nele ndo mvumbano wa Munkari wa Nakir, Mnyezi Mungu yamsahilishe masuala yadjoka uzisiwa na Munkari wa Nakir, Mnyezi Mungu yamnike taufiki, insha Allah, ya yadjibu. Nam mwananyasi ikao ni udunga le daho la Amri ya conseiller au président Abdoulaye Yahya, député zamani, amara ya saya, arambiya haina mndru nakane udhu. Haina mndru isilamu yadja pvanu. Na tawaze nda eke hafla ya cérémonie ya kidaula ihisa, wanu ngwatsoswaliye maiti pvo hari pvanu. Inde mana ka, conseiller Abdoulaye Yahya na mziki wangu, djomba wangu Shuku, uamrisho haina mndru isilamu yadja pvanu, utsona udhu ya tawaze, ba harumwa muda mshashi. Ngaridjo ndjiya harumwa kuswaliya mze wahatru, na ulindiya ye daula ifanye izo kofanya mtukufu wa manoyi, yafanyiwazo zontsi piya ngasi ashiri, yesa ila riswaliye mze wahatru, yapvo wakati iyo mnge tayari ya ufanye mashauri yahe, yoredjeye makazini, watukufu maisilamu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia uka, si nde mashuhada Allahi fil ardi, sisi nde mazahidi harumwa wandru hama ndasi, harumwa shebale shantsi. Sisi nde mazahidi. Eka ramba, Fundi Abdillahi Yahaya ye mwema, yapvo hata Mungu akubali ke mwema. Inde mana ka mtrume harambia uka, ye Mungu yaswaliwa ni wandru mengo mine. Wakubali ze ndjema yafanya, wakubali ila jitihadi yaifanya, wamshuhudia ha ndjema, yapvo hata Mungu amkubalie ke ndjema. Ngarishuhudiao, ka mze watru Said Hassan ibn Said Hashim, handza e maulama wa dini, hususwa e maulama wa dini, wa Mbadjini inu, hawandza, hawandziza, hawapvama, ba we inde mndru mdzima harumwa wo mdji wa Fumbuni, mze wahatru mdzima harumwa mdji wa Fumbuni, haina mwezi 28 yaho mwezi wa Ramadhani, wakausanganya wa maulama wa dini pia, harumwa idaula haye, nana wa Fumbuni washuhudie, wafungule pvwadzima, watabaruku pvwadzima, yawanike wasiya. Ushahidi ngona Abdillahi Yahaya, ushahidi ngona Ahmad Hassan, ushahidi ngona Kadhi Mwengorea, ushahidi ngona Docteur Quran, wontsi pia waka harumwa idaula, mze watru Said Hassan ibn Said Hashim, haina mwezi 28 yaho mwezi wa Ramadhani. Said Hassan ibn Said Hashim, handze maulama wa dini, hariamrisha si wa Fumbuni, wanazioni wa Fumbuni, ritsanganye mafundi watru wa Mbadjini, harumwa emisihiri yontsi, wo mwezi wa Ramadhani, haina mfundi pvanu, akana darasa muhimu, harumwa mwezi wa Ramadhani, ze ntsu 29, au ze ntsu 30. Mze Abdillahi Yahaya ka Moroni, sha hakubali yarenge usiku yarenge, Moroni hata wasuli Fumbuni. Mze Ahmad Hassan waka Moroni, sha wamrishiwa ni Said Hassan, haina wakati yarenge wakati yadje, yafanye darasa Fumbuni, nge yaredjei, haina pvanu ndo kontsa yaredjei. Wontsi pia ngoma zaidi. Said Hassan ibn Said Hashim, kadjaparo maulama wa dini nafasi, yabaki Dingoni, harumwa hafla mbali na mbali. Neke ya dini, neke ya siasa, sa Said Hassan ibn Said Hashim, eshe irumisha, eshe imanisha, wa utukuza ilmu, akawandze maulama wa dini wa usoni. Zona mifano mindji, zontsi pia rishuhudia ngazionao. Said Hassan ibn Said Hashim, we inde mndru mdzima, yadja harumwa mdji wa Fumbuni, yahantsi barnamaji, yahe mazekhi wahatru, za Abdul Qadir Jailan, za Abul Hassan Shadhuli, za Bakari bin Salim, haina mndru yahandzi za usiku wahahe, yaufanyia hauli yahahe. Mndru wa mwando ikao, hatulilia ye roho, hakana subira, hakana imani, hakaura ngundazi, enyura nkuu inu iroha harumwa mdji wa Fumbuni, enyura nkuu iroha harumwa Mbadjini, enyura nkuu iroha harumwa Ngazidja kamili. Mwenyezi Mungu naritukuze, tangwa pvendze, yaripve mndru wa mwando yi, yasikinie masiwa yanu, yahule ngazi masiwa yanu tangwa pvendze. Amba Said Hassan ibn Said Hashim, akaandze maulama wa dini. Ekongomanyo zima ikao lifanyiwa harumwa yentsi ya Maka, yatrendelwa ni Tumaini Jamada, yatrendelwa ni Hamidu Twayib, yatrendelwa ni Fundi Abdal, katatibu, imam al-Palashio, ye mndru ya itamuwa, Muhammad Ali Akubali, Said Hassan ibn Said Hashim. We inde mndru ya sinya, harumwa le katatibu, ya Mbadjini, yakubali ha mali, ha fikira, ha ngazi, hata le Palashio yo itowa wendji maulama, itowa wendji wanazioni, wendji warumisha harumwa idaula, wendji warumisha harumwa yentsi yahatru, hasibabu wa Said Hassan ibn Said Hashim. Said Hassan ibn Said Hashim, rikana hazina madrasa pvala, yende mndru ya itrendia handani, e madrasa yo yaulwa, harumwa ze jitihadi zahahe, wadja uzindji, ikao wahura hanami, watukufu hanami wadjuwao, enamna ikao le mze wahatru, Said Hassan ibn Said Hashim, Mwenyezi Mungu ngudungufulie madhambi yahahe, yamsamihi makosa yahahe, yamlaze pvwadjema, Mwenyezi Mungu yambuliye le kaburi lahe likitaji, ha nafasi kamgwa pvendze, Mwenyezi Mungu yarunike mwiso mwema sirabaki, Mwenyezi Mungu adjaaliye wakati mdjo wa duniani shari uri wa uri wa uri rehema kamgwa pvendze. Wasilamu wontsi ngamlindwao, harumwa muda mshashi pvanu, ye mhuu wa idaula, kasa waswili, yapvo ngaridjo ndjia harumwa ze hutuba mbali na mbali, nane cérémonie, adu ha kimanga, idjo ufanyishiha, harumwa eshiwandza sha Mmada Mwinyi, baadhi yapvo ngudjo mswalia, baadhi yapvo ngaridjo daramzie, rimwombele dua, mali namna Mtrume yarambia ka, اذكروا محاسن موتاكم, na mvumbuwe ze ndjema zaho wafu wahanyu. اذكروا محاسن موتاكم, na mvumbuwe ze ndjema zaho wafu wahanyu, mbaye ze mbi wazirenda. Ngaridjuwa ko Said Hassan ibn Said Hashim, mdzima miongoni mwa wakombeji wa ntsi inu, mdzima miongoni mwa wakao warumishiha harumwa entsi inu, ha fikira, ha mali. samahani, ha akili, amuradi Asayid Hassan Josel Hashim, uredjeyi mfumi wahe usiku wa leo inu, ye mfumi wahe hamtamani ye masiku ya djana, haya ngumrenge usiku wa leo inu, yahundrane ne mfumi wahe, ngudjo hundrane naye, ha salama salimine ka Mngu yapvendze, Mnyezi Mungu yanike wana he subira, yanike wendza wa subira, wanike ze famiyi zahe subira, na nasi wa Fumbuni, Mnyezi Mungu narinike subira, risubiri, ritwe kazini piya, Mnyezi Mungu nde yatsauwa, Asayid Hassan Josel Hashim, yalawe mwezi 30, yaho mwezi wa novembre, mwaha 2020, yadje yatsiwaye mwezi montsi, yaho mwezi wa décembre, ya mwaha 2020, rimumbeleyao kheri, yo kaburini yendao, rimumbeleyao amani, na usalama. Ka Mngu yapvendze, ridje rike pvamwedja nasi naye, harumwa ze mbepvo za Mnyezi Mungu, nane Jannatul Firdausi, wo mtrume wadjo urishifa, insha Allah, rike miongoni mwa mtrume wadjo urishifa, ilo ani nabii wahatru, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ze radio zontsi, ze matangazo zontsi, randzi Sud Radio, randzi 5 sur 5, randzi RTNC, randzi Habari za Komori, randzi Al-Watwan, wadjihundra pvanu hauwanyisa sawa wo msiba, warirema, hamwe mzi wahatru, mranazi wahatru, mkalimani wahatru, mwenye handze dini haku, Asayid Hassan bin Said Hashim. Yapvo ngaritsuzao, haina mndru tsona uhu, yatawaze, haina mndru tsona uhu, neli yatawaze, eli yadje yatekeleze, ze swala au ye swala yahe maiti, mana zo uwisa, zo uwisa habari, ika mndru hadja pvanu kanda swali ye maiti, yapvo ye maiti iyo, kidja mwali yapvo, yapvo ye dini iyo, kitsuruhusu, ama heni hudja pvanu ya sane, ya swali ye mze wahatru Asayid Hassan, ya mumbele dua, Mnyezi Mungu ya mlaze pvwadjema, mbele wananya, warumishie harumwa entsi inu, ha ndjema, ika Mngu yapvendze, si rabaki, Mnyezi Mungu arinike mwiso, ika Mngu yapvendze. Apvo ngamdjonika, ngamdjoishilia, likanga tunda we protocole yahe raisi wa daula, no mtrundo we mhuu wa daula Khatib Wasweli, warambiye namna ikao ndo mvunjo hao, ngapvo sa iyo, ngaridjo uhimisiwa, ha amani na usalama, ha ulindia, ye namna ikao ndo zinu koro ngwendeha, yapvo randzi le mwana ma Abdullahi, randzi Shigu, nane maofisi walo pvanu ne makoloneli wengine, tsi piya ngadjo wonese taratibu ya uzuru emze wahatru, ye namna ikao ndo zinu kaya. Si maisilamu sontsi, zahatru sontsi rimseshe mze wahatru maghfira, rimsamihi. Haina mndru namba Mungu ndayi naye nasamihi, mana ngarihisi uka Said Hassan, tsi mndru wa miyambi, tsi mndru wa rankini, tsi mndru wa shingwe shontsi piya, haina mndru ya mtsaha, wasoni mwa yitsutseha, hafubaria, sapasiwa naye, senda uri mtabisha wata, shaka da paro hila utungu, susonda ami haini sami sunuda naye, ahwenda mtsewa tsima, yana memba habari, yala na unonisa zinsia za lazimu wa wabire, hata wahifadhi ye dini inu. Apvo ngamdjonika, emze wahatru, haroha ye masiku ya djana, hatamaniwa ni Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, harumwa hawa ya amani na usalama, rimwendeleao uka hafu isilamu, ngarishuhudiao uka mze wahatru Said Hassan bin Said Hashim, haka miongoni mwa waungu wa khamsa salawat, haka miongoni mwa wandru ikao wakautekeleza ze fardhu zao na handza ye dini, mana haka no msiri wa, eka kuno daoni hahe, Fumbuni yapvo, wadjo kudjo uswali pvatsi naye, yapvo ngarihisi uka, au ngarikubali uka Said Hassan bin Said Hashim, mdzima miongoni mwa wandru ikao wakauhifadhi ye swala ya khamsa salawat. Na udjuza uka watukufu maisilamu, harumwa wandru ikao Said Hassan bin Said Hashim hamwandza, hambirilia, hamfanyia irumbi, nana kundi watru, ikao ramba uka, wanu waka Madina, randzi ze Tulaili Jamadari, randzi ze Abdullahi Yahya, randzi ze Hamidu Twaibu, randzi ze Fundi Abadi, randzi ze Ali Muhammad Zakaria, kabisa mndru mbandu wanu ikao yaliyo, wontsi piya waka harumwa entsi ya Madina, wahifadhi wana wa Komori, wahifadhi wana wa Mbadjini, hususwani na Fumbuni, wana wa Mbadjini, haini sawa enda hula sha waka wahifadhi, wawaadimishe, wontsi piya warambia ze Ahmad Saadi ka waka ntsini mwa wazee wao wontsi piya, ze Ali Muhammad Zakaria, ze Tulaili Jamadari, ze Abdullahi Yahya, tsi piya waka ntsini mwa wazee wao, au waalimisha na wasomesa, Ali Muhammad Zakaria ikao, Said Hassan bin Said Hashim hamwandza, hamtrengeza usoni haku, haina mwa wontsi piya, sha kaulidia Ali Muhammad Zakaria, heli ya djaro wone mana, eka shiarabu, akaushikidja, eka dini, akauiona, na wontsi piya, alihadi habiriye misiri, piya, haiswaliza ha, taraweha, harumwa Qur'ani ikao, wontsi piya ridjo wisi, yapvo ngamdjoka, Elhadj, Elhadj, ele pvanu kondo uliyo, ikabu yishiliyo. Ridjo hutadjia ha usarufu. Apvasa inu mweshi wangu. Ziu kwangu Elhadj. Haina pvanu kondo uliyo. Ridjo hutadjia hamba mbwiri ha mweshi wangu. Amara mwiso, Elhadj. Haina pvanu kondo uliyo. Ridjo hutadjia hu shwandzani apvasa. Watukufu Maislamu, إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. Watukufu Maislamu, sontsi piya ngarihisi harumwa emiyo yahatru, wo usikitifu rilo nuwo, ama Mwenyezi Mungu harambiya uka, الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة إلى آخر الآية. Watukufu Maislamu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ka, kayima uka hufa, ile mawaidha harumwa si. Wenda hufa mdzima harumwa si, ike mawaidha harumwa si, muyahisi ka, wayi mwanama, na kanda mi naye ho dahoni, na kanda mi naye ho nyumbani, na kanda mi naye ho ntsini, na kanda mi naye harumwa idaula, tsoyi haruha, eyapvo yabaki ndami. Hayina mndru yafanye ndjema, hayina mndru yatume ndjema, hayina mndru yambe ndjema, shilo wakati ya utsahwa, yatsuhulya harumwa taabu. Mana Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wakati malakul mauti yadja yaka mlenge roho, hambiyaye mwanaye Fatima, nano wamzingaza wakabala, hamba إن للموت لسكرات. Ewe, ufa wa hangoso, ula wa duniani ngawongoso, wo mtrume wa Mungu, yapvamwa hata, yapve wa harumwa shanzeli ze nkuu. Wo nde mtrume wa Mungu, mdzima miongoni mwa emitrume wa Mungu yapve wa harumwa le jumba la ufaume haeshe, harumwa mitrume milioni za mitrume, wapve harumwa. Watukufu Maislamu, watukufu Maislamu, harumwa muda mshashi, namna ikao nderi isihu, E maiti ngedjo uriwaswili oshiwandzani Hamada Mwinyi. Harumwa pvandza shashi, ngasina saa ya 8 na dakika 30. Harumwa muda mshashi, ngarihisuka e maiti ngedjo ubaliwa nele jeshi lahe daula, hahudja hoshiwandzani, ikao nde wa Fumbuni, wa Mbadjini, wahantsisia e Ngazidja, wadje waswaliye e mtukufu wahatru, mwenda mbepvoni wahatru Said Hassan ibn Said Hashim Abubakar ibn Salim. Ngarunuka e directeur de cabinet à la présidence, nane waziri wa eza habari za ndani, nane waziri wahe mahakama, woni rashindana, rankwa zitsongo pvanu harumwa le tengwe linu, hawanyisa pvadzima wo msiba wahe mze wahatru sontsi, Said Hassan ibn Said Hashim. Watukufu Maislamu, rambilwa rikane udhu sontsi. Ngarionao le jeshi lahe daula, ngalihantsiwao haini janibu. Haina firka nge hantsiwao haina mna ikao nde ya ladhimu. Yapvo ngamrisuka harumwa dakika nshashi. Ngaridjo ndjia harumwa ila hafla kirasmi yahe daula, ikao ufanyiwa mtukufu wa madoyi. Yapvo ngamdjoka e dhwamana wahe le jeshi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwezi watukufu wahe ntsi ya Komori, kwezi watukufu wahe lesiwa la Ngazidja, kwezi watukufu wahe Mbadjini, kwezi watukufu waho mdji wa Fumbuni. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ze aya zarisomesa izo, Mwenyezi Mungu yariresheleyazo, rizelewa, emafundi wazelewa, wa imma nga Mungu yazelewa, ndrongoo raha na sisi sontsi pia. Naye mndru yahudumu wo mroho wahe, yaani ndo mfariki wahe, na mongoni mwawo ni mndru yaripveha pvanu leo, almarhum Sayyid Hassan Sayyid Hashim wa Mwinyi Mkukwe. Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu. Apvo nge kwezi, hahudumu wo mdjo wahe pvanu. Yo nde mana mbona ule tengwe linu lahima pvanu leo hata ye mfaume wahe daula yadjisa ze ngao zahe leo. Zinu nde zema zahe mtukufu woyi yazipasa yentsi, yazipatsa wo binadamu. Apvo nge zinu zilipvwa, izo yentsi ifanyao leo ili hudumu nde mndru woyi. Apvo nge, ngaridjo urantsi ze izamu wa ukaya mfaume wahe daula haisa mhudhuriyo, yadje yatukuze hafla yahe mrehemudwa, ye mfaume wa kabila, mfaume wa damu, almarhum Sayyid Hassan Sayyid Hashim, fadhalu, watukufu Sayyid Rais, Mufti al-Akbar wal Jumhur, maministri wahe daula, na mkaribu harumwa ze ala zahanyu za uja mtukuze ye mtukufu wahe ntsi yakaribakisha, na nde mkuu wahatru Sayyid Hassan Sayyid Hashim. فليتفضلوا. Hama nde namna ikao fundi wangu Abdul Karim Shuaibu Abdallah yazeleza, إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قال الشاعر: لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. Watukufu, ye mhuu wa idaula, hasa hakantsi ngudjo wanyiso msiba pvamwedja ne maisilamu wontsi wadjihundrao harumwa ye ardhwi ya Fumbuni, harumwa ye shiwandza sha Muhammad Mwinyi, hau tsaishiya maghfira ye mtukufu wahatru, wa damu, wa nasaba, Ahlul Baiti, ikao Mwenyezi Mungu warambia: ويطهركم تطهيرا, mwendza irumbi, mwendza inu, Said Hassan ibn Said Hashim. Ngaridjo uzidunga harumwa ye makati yadja harumwa ze khutba mbali na mbali, djoka utekeleziwa pvanu. Ama unu msiba mdziro warema masiwa Komori, unu msiba mdziro warema yentsi ya Mbadjini, unu msiba mdziro warema mdji wa Fumbuni, nane ze famiyi za raba zakauzaya mtukufu watru Said Hassan ibn Said Hashim, Alu Jamalullail Bakari bin Salim. Mwenyezi Mungu yamghufuriye madhambi yahahe, yamsamihi makosa yahahe, yamlaze pvwadjema, eka le kaburi lahe limkubali ya mlibaki, Mwenyezi Mungu yamsahilishe ye masuala ya hena mdjana Munkari wa Nakiri. Apvo ngamdjuka harumwa muda mshashi pvanu, ngaridjo udunga ye hafla kirasmi, ikao yo ufanyiwa mtukufu wa Madoe, ngarionao ye mufti al-jumhuriya, ndo na uzungu ye maisilamu, ikao ndo walo pvala, na uwanyisa litsanga pvamwedja ne maisilamu, ikao ndo walo pvala, mufti al-jumhuriya, mtukufu wahatru, uhudhuriyo, hapvungana ne kabine yahahe, ngwadjao, yapvo ngamdjosuka, baanda ye mhuu wahe daula hakantsi, ye mufti al-jumhuriya ikao yende mhuu wahe dini inu, yende dhwamana wahe dini inu, ngudjo riwaswili harumwa muda mshashi arapva, no wananya wandzani wahe, mababa hahe, wananya, hauzungusa yawone omsiba mdziro ikao ndo warema ye Ngazidja inu kamili, nane Komori, nane masiwa ya Komori kamili, nana mdji wa Fumbuni. Watukufu maisilamu, الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Mze wahatru, Mwenyezi Mungu hamtamani masiku ya djana. Kudjo lahiki usiku wa leo inu ha furaha na raha ikao ngwapvendze, nano huka Said Hassan bin Said Hashim, kudjo lalambe ikao ngwapvendze. Yapvo amukhtaswar ngamdao. Sous-officiers, ne ma colonel wahe Union des Comores, inu rambao nde AND, nana ye pension, ibali ya djanaza, ibambwa beramu yahe daula ya Komori, ani ngarambao, nujo ya hantsiwa, harumwa iplasi kawaida, ikao pia mlazimu, ngamwonao wananyasi ikao ngamdungao le daho la 5 sur 5 Fumbuni Média, karitsina nano wanahe tsa wanu waisa wahudhuria, ancien vice-président wahe daula ya Ahmed Mohamed Sambi, oyi Idi Novembre, aisa hudhuria. Na ngamwonao nano wana wa Hashim, Mwenyezi Mungu nahukulie makazini mema wa wenze. Mwenyezi Mungu nahukulie nyumba ndjema, asili sazi Hashim. Inna lillahi wa inna Ngamwonao le jeshi la Shitanda, ani urambao le Shitanda, ikao, اللهم اغفر له وارحمه وثبته على الحق. Nasi ngamwonao اللهم اغفر له وارحمه وثبته دارا خيرا من داره يا رب العالمين. اللهم ثبته بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ارفق روحه على رفيق الأعلى. اللهم ارفق روحه على رفيق الأعلى. اللهم يا رب ثبته بالقول الثابت عند سؤال منكر ونكير. يا الله، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفر من حفر النار يا رب العالمين. اللهم اغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر يا رب العالمين. اللهم اجعل الجنة مثواه. اللهم يا رب اجعل الجنة مثواه. اللهم يا رب الجنة مثواه. Kati yanu ngarionao ejeshi lahe daula baada ya lihantsi kirasmi ye maiti ya mze wahatru Said Hassan, wendo na uredjea makazini, ha uvirilia mana namna ikao ufanya, ya wabasi ya kushia ezi amri zahe madhwamana wahe le jeshi, namna ikao ndo ufanya. Ngarionao ha usikitifu. Mze yakana imani. Naam. Mze yakana imani. Mze yakawasulu. Mishoni marahaba ni wandru kauni udunga le daho la 5 sur 5 Fumbuni Média. Ngamwonao. Ngamwonao he namna ele jeshi latayarisha ye madziho ya ancien gouverneur, ancien ministre des Affaires étrangères, Said Hassan bin Said Hashim Ahlu Jamalul Leil, wahisa wawendo na utekeleza ze ndrongoo zahe kijeshi. Waundu. Makati yanu, ngariono ye mhuu wahe daula, Mheshimiwa Azali Assoumani, hadungana ne mndru wahe shikao utakabadhisha Muhammad Zin wa mdjano wana wa mze wahatru Said Hassan ibn Said Hashim. Ejeshi lahe daula ngalipvirao ye beramu. Basi. Ngapvo wadjo ukaziwa mdai wa hishima harumwa ye maiti ni raisi wahe daula, Al-Imam Ghazali Osman, hafidhahullah fi kulli makan. Emu wahe daula mheshimiwa Ghazali Osman, bwana kheri, hafidhahullah, wondo na ukaza mdai wa kimahaba, wa kinyangu, na umtsaishia maghfira emu wahe daula, hausoni mwa emwananya Said Hassan ibn Said Hashim. Na mze wa ngariwonao ye mhuu wahe daula, wendo na ukaza kirasmi mdai usoni mwa mbabahe. Baadhi ya pvanu ngariwonao ye beramu ngenikiwao ye mhuu wahe daula, mheshimiwa Azali Osman hafidhahullah, heli ye itakabadhi she wana watukufu wahe mrehemulwa wahatru, Said Hassan ibn Said Hashim, ye mhuu wahe daula, harenge ye beramu, ha masikitifu, na umatsozi ya mshindao, haunika wana hahe, Hashim wa Said Hassan ibn Said Hashim, haumdjila ho mhono wa tanga, kazi zontsi pia nazike msomo zilisome, hata kabadhishiwa Hashim wa Said Hassan ibn Said Hashim, Hashim ibn Rujuli wa nane. Raisi wa daula, nanu wa baba wa rejeo. Omdayi, wo kwarwa mdayi de l'ordre, de commandeur. Naam, mdayi wa commandeur de l'ordre de Croix-Saint-Pierre. Wo nde namna wo mdayi wakaziwa ye mze wahatru Said Hassan ibn Said Hashim, ye maiti ikao nde ilo pvala iyo nao. Ye makati yanu baanda ya riwono zira zontsi pia, ngamdjo endelea ne barnamaji makhsusi ilo pvanu, ngamdjo para ye mtukufu wahatru, mhuu wahe dini, Maulana Al-Kadhi, heli yadje yarenge mrongoo harumwa ye mimbari, usoni mwa ze nyiso za ye maislamu wontsi, tafadhali mtukufu Al-Kadhi Al-Kubwa. Mufti wa samahani, Mufti al-Jumhuriya, samahani, Mufti al-Jumhuriya, yatekelea pvanu, heli ya urenga mrongoo. Samahani kwezi, samahani kwezi, yedjo rengwa mrongoo, Kadhi Al-Kubwa, Said Mohamed Othman, mtukufu wahatru mze wahangu, tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: كل نفس ذائقة الموت. والصلاة والسلام على من قال: اذكروا محاسن موتاكم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kwezi mtukufu Fakhamat Rais Jumhuriya, watukufu ikao ndo harumwa le tengo linu, heze daraja za hanyu mbali na mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Watukufu, yende ulimwengu yarifunda rambe. Udjumwe na mswiba udjo uridjiriya, hama ndeheli Mwenyezi Mungu yareleza, udjo rilauza ha hofu, udjo rilauza ha ndzaya, udjo rilauza ha upungufu wa heze nafsi, udjo rilauza heze mitihani yahe yontsi piya Mwenyezi Mungu akaulauza harumwa hayo. Sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harudi hareleza uka, وبشر الصابرين, wambiye uzade wenye urenga subira, udjumwe na mswiba udjo uwadjiriya. Ikao wa mswiba udjo uwadjiriya, wakana zo hamba, itsozidi mabaya. قالوا, wotsohamba, إنا لله وإنا إليه راجعون. Sisi piya wa Mwenyezi Mungu, no ha Mwenyezi Mungu piya ndo ridjo uredjeyi. Idhan watukufu, omswiba wa leo, unu mswiba wa twaifa. Unu tsi mswiba wa wana wa Said Hassan, wala unu tsi mswiba wa hatisi wananya, wala unu tsi mswiba wa Fumbuni au Mbadjini au Ngazidja, sha unu mswiba wa hele twaifa la Komori. Twaifa la Komori ikao, pvokosa mwanadamu hama ndoyi, yapvo lilatsi. Idhan watukufu, kabla hena ndrongoo zontsi piya, za almarhum Said Hassan Said Hashim bin Ali Sheikh Abubakar bin Salim, ngizo tarehi, harumwa ze nyuwengo zahanyu, nyi wandru mlo pvanu piya, ngizo tarehi, harumwa ze hutuba zahanyu piya, izo yambitsa zontsi piya piya, oharumwa ye maesha yahahe, no uhayati wahahe, oharumwa ye duniya yinu, ngizo tarehi, oharumwa ze hutuba zahanyu, ngamzidjuwao, kapvatsi mndru wa humsomesani izo. Izo handisa rangu umaliso msomo wahahe harumwa mdji wa Fumbuni, Moroni, hata hadja waswili Madagascar, hata yasome iho, yafanye hazi harumwa lopitali ya Diego, hata yadje yalawe yapvo yarengwa no wazee wahahe, almarhum Said Ahmed Sheikh na Said Ibrahim, wadje nayo harumwa yentsi, yadje yarumishihe, heze mahala yarumishiha piya, ikao handiso harumwa société Bambao, yadje yahisizo yende harumwa ye El Maarouf, hata yadje yende harumwa imamu ya Topa Wasek, wakati uwo, hata yadje yende député, hata yadje yende waziri, hata yadje yende ambassadeur, hata yadje yende gouverneur, izo zontsi piya, izo zontsi wanga mzidjuwa unono. Sha la mwandzo mjumlise pvanu ha nukta ndzima basi fikiri. Nukta nani ndo mwiso wa Said Hassan wa Said Hashim. Ngamumbushiloni kheri, pvanu nyi umma mwadja mshuhudiye djanaza yahahe, ka Said Hassan wa Said Hashim, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu hamnika husnul khatima. Haka Said Hassan wa Said Hashim harumwa usiku, haripara baadhwi ya wananya, haka urihadithiya, haramba uka wanama, oharumwa wakati na uhayati na upvitsa, ndjaka ushinda harumwa mwezi nesoma khitimu. Apvasa yinu rangu naredjeyi pvanu, nlo undani hangu, harumwa mwezi ngamkhitimisho ye Kur'ani ya Mwenyezi Mungu mara ndraru. Yapvo watukufu, tsimbushiriya Said Hassani, uka yapvo Mwenyezi Mungu hamba husnul khatima, udjumwa izo wahenda piya, udjumwa izo warenda piya, udjumwa ze dhwamana zaho piya, yaka imarji yahaho, ndo harumwa ye Kur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarelezao Kur'ani, he Kur'ani namwimbe uso, tsena namwimbe uso hezi ngo zahanyu, namwimbe uso heze roho zahanyu, namwisome heze roho zahanyu. Ye Kur'ani inu namlezeni, ye Kur'ani inu namnasihini, ye Kur'ani inu naimnasihini heze roho zahanyu, kabla hezi ngo. Namwishiliye heze roho zahanyu, kabla he mashisho yahanyu. Yo nde mana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ridjuziwao uka Mwenyezi Mungu ngwango, uka Mwenyezi Mungu katsina haja neze sura zahanyu, wala katsina haja neze amali zahanyu, walakin Mwenyezi Mungu ينظر إلى قلوبكم, Mungu uso uangalia emioyo yahanyu. Idhan wo moyo wa uangalia, wo ndo moyo wa kabili Qur'an, wo ndo moyo usome Qur'an, wo ndo moyo ushiliya we Qur'an. Idhan yo nde hatima yarenga emwananyani mze wa Asaya, Sayyid Hassan bin Sayyid Hashim. Ikao, dalili ya pvili ndjo hwitowa, harumwa usiku baada la wo lopitali mara handa, mimi tsimzuru wakati wa magharibi, tsimkalatsi za ho zitswani hahe, tsimsomeye Ratibul Haddad, namsomeye Ratibul Haddad, naye handja dehoni. Baada handja dehoni, tsitimize ratibu, risomo ze Fatiha, na mi no wana hahe, risomo. Mpaka baada rapaha, tsika uhitimisha he dua Sheikh Abubakar bin Salim, ikao haka uyandza haku, haka handza Sheikh Abubakar bin Salim haku. Basi baada yapvo, baada nanda ukati wa Baka Sayyid, ngamsome dua Sheikh Abubakar bin Salim. Hadjuha, hasimbishiwa, hadjuha hakantsi ha nyongo hanu mkawo. Hale mandza, tsisomwe dua ya Sheikh Abubakar bin Salim, اللهم يا عظيم السلطان. Hata mwiso wa hali. Harudi hazi halala. Baada la itimiza. Yaani wo ushahidi wa pvili uka, ngamumshuhudiyo ha hatima ndjema, no wazee wahahe wao waka humshuhudiya, Alawidin, waka humshuhudiya hatima ndjema, ha ukaya halamuha, baada Sheikh Abubakar bin Salim ya. Idhan watukufu, iyo nde ndrongoo muhimu kwa mwanadamu hama ndoyi. Nukta ya pvili ntsu yamba pvanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa ye Qur'ani yahahe harambia uka, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Mumbuni, sha, na makabila mbali na mbali, sha za barini, ili mdje mdjulane. Karidja mumbani mdje mdharauliane. Karidja mumbani mdje mtaabishane. Karidja mumbani ili mdje mwende ndo mfanye ndo mwitsondoka. Nde amri ya Mungu. Bayi Mungu akautimiza ye aya. Harambia uka, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ewa kheri wahanyu usoni mwa Mungu nde uro Mwenyezi Mungu watukufu. Idhan, almarhum Said Hassan, kana ze alama za ura Mungu. Au kama nde namna raha. Haka mwanadamu ikao, endrongoo nkuu yahahe. Yo nde nukta yakandza nidje, endrongoo nkuu yahahe yakaniyo. Harumwa emaha ya mwiso yi, nane emaha ya trende. Enukta muhimu yakaniyo, إصلاح بين الناس. Ndo msuluhisho waho wana. Ndo msuluhiyano waho wana wa kisiasa wahe ntsi inu. Ili yentsi inu idje upvangayo. Ili yentsi inu ye amani idje usimia. Ili yentsi inu idje uka ntsi ya maendeleo. Ili yentsi inu idje uka ntsi ya mahaba. Ili yentsi inu idje ukimundo ntsi ya kiislamu, ntsi ya dini, ha mwandzani. Izo nde ze nukta za mwiso Said Hassan wa Said Hashim yakahwisanizo, na iyo nde lugha yakahwirongowa hena mahala, nena wakati. Ikao, ha mwiso wa karibu pvanu, hazirongowa wambo harumwa emadziho yahe, ya Said Ali Kemali Koni, hazirongowa ukaya, nyi wana wahe Komori, na mhadisi msuluhiyane, ili yentsi inu idje hena usoni. Idhan yapvo watukufu, uho ndo ura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka ika utsora Mwenyezi Mungu, djuma utsosole ondani haho, na usome Qur'ani, na ufanye na ufanyao, izo zaho zo uhusiwa haweshe. Sha ngapvo izo ufanyao ili ziufayi, zirudi zifayi no wanadamu wa. Iyo nde ibada nkuu, iyo wafanya ya ufayi, yarudi yafayo wanadamu wandrwatru. Idhan watukufu, Said Hassan Said Hashim, Mnyezi Mungu namrehemu, mwanadamu watwani, yandze ntsi yayirumishiha. Sha umwiso wa huyirumishiha, be za mwiso zinu, nga haka hwitsashiya maslaha, haka hwitsashiya ye amani, haka mbaba wa ushemezi ze amani, hena pvanu liyo. Apvo nge wana mkeradhi wa Komoro watukufu. Heze daraja mbali na mbali zahanyu, neze qualité mbali na mbali zahanyu, na mkeradhi ukaya kapvatsi ndrongoo idjo hwendesa usoni ntsi inu, itsondo uhifadhwi ze athari zaho watrende. Neze athari zaho watrende ndo uhifadhwi izo wahamba, ndo uhifadhwi izo warenda, ndo uhifadhwi ze ngayo ndjema wakuwa, ndo uhifadhwi omuishi mwema waishi na uno wanadamu. Ngapvo watukufu, Said Rais, ngodjo nsamihi, nga wewe nde mbaba wahe amani wahe ntsi. Walillahi alhamd. Ngarishukuriya entsi. Haya. Ha urithi wazee wawo watrende pvanu, wahifadhwi entsi inu ha amani na usalama. Iyo nde namna rishemelezi zawo, owananyaho, jimla walo harumwa entsi inu, washarikiane nawe, washarikiane nasi piya, oharumwa amani no usalama wahe ntsi inu, ele ntsi inu idjo upasa uhali wohi, ike djantsi oharumwa ulemengu. Ile tarehi yahe ntsi inu idjo utimuno, hauka inu ntsi ikao Mnyezi Mungu haye hantsi ya amani. Ili mdjuzeni uka amani inu muhimu, yo nde maana ikao Mtrume Ibrahima ngamzidjuao zontsi piya. Hende Makka, baada pvatsuka ndrongoo zontsi piya, she indrongoo ya handani yaomba Mnyezi Mungu mfomi wahe, hamwambiya Mnyezi Mungu ka, he Mnyezi Mungu, اجعل هذا البلد آمنا. Tsotsa amani oharumwa entsi inu no mdji unu. Tsa amani oharumwa entsi inu. Eka ngapvo amani ndo pvwadjo uka riziki. Eka ngapvo amani ndo pvwadjo uka unono. Eka ngapvo amani ndo pvwadjo uka maendeleo. Eka ngapvo amani ndo pvwadjo uka msomo. Eka ngapvo amani ndo pvwadjo uka namna yahena mwanadamu yahifadhwihe. Tsi hama nda inu watukufu. Wazee wanu wayirantsi amana. Wayirantsi amana, wamrantsizani amana nyi wana hawo. Wende mzee wa mwiso yaka humrantsizani amana yinu Sayyid Rais. Hamrantsizani amana. Na nanyi mlo pvondze myontsi, na nanyi mlo hunu ndani. Yo amana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambiya uka, يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. Msifanye khiyana ya Mungu na mtrume. Mkhinyize amana mwaishiwazo. Basi mwengoni mwa ze amana mwaishiwazo, kapvatsi amana ngudjo uhifadhwi amani na usalama wahe mwana mkomori. Watukufu. Amana hama nde iyo, ketsu bidi ipoteziwa. Mnyezi Mungu, اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. Ngudjaaliye entsi inu ikena amani, ikena utulivu, insha Allah. Wadjaaliye entsi inu ikena mahaba ya